Alors, bienvenue sur la chaîne Abigail Foods. Aujourd'hui, c'est la recette des lasagnes bolognaises que j'ai cuisinées. Donc, si toi aussi tu aimerais connaître la recette, comment est-ce que j'ai fait, reste scotché juste après le générique. Je vais te détailler la recette. Alors ici, je vous présente en fait les ingrédients que j'ai utilisés. C'est des lasagnes, c'est 500 grammes de lasagne, pardon. Le fromage mozzarella, 320 grammes. Pour le fromage, j'ai utilisé la marque de Maxi. Pour ceux qui sont au Canada, c'est le moins cher. J'ai utilisé la viande hachée de bœuf. J'ai utilisé le beurre demi-sel, donc c'est salé. Deux tomates, la pâte de tomate, oignon, gingembre, sel. Pour la pâte de tomate, peu importe la marque que vous voyez, mais ça doit être la pâte de tomate. Ici, c'est le poivre blanc et le poivre noir que j'ai mis dans le même bol. Pour le cube magie, c'est facultatif. J'ai utilisé de la farine. Ça, c'est pour faire la béchamel. Donc, je vais utiliser la farine, du lait et du sel pour la béchamel. J'ai des feuilles aussi d'origan. Et là, on va commencer la recette. Je mets de l'eau. Généralement, c'est pour ramollir ma viande. Parfois, je peux directement sauter la viande hachée, mais pour que ce soit plus tendre, pour que ça fasse des morceaux vraiment émiettés, émiettés là, je préfère faire bouillir avant de verser de l'eau plus tard et sauter ma viande quand elle est déjà bien colorée. Donc ici, je vais rajouter les épices, donc le sel, je vais rajouter le poivre blanc, le poivre noir et le gingembre. Et je vais te laisser suivre la suite de la vidéo. Jésus a son trône. Élevons le roi maintenant. Dis encore. Bon égard au Gabon. Jésus a son trône. Bon égard au Gabon. Jésus a son trône. Alléluia. Oh yeah.
Jésus. Acclamons le roi. Acclamons le. Oh, célébrons le. Car il est mon compère. Il va encore faire. Go, go, go. Jésus va encore faire au bon. Il va encore faire. Go, go, go. Célébrons le. Célébrons. Élevons le. Célébrons le. Le centre spirituel, acclamons Dieu, acclamons-le.
Et tout ce qu'il promet,